Wallahu yaqbidu wa yabsut. Ini supaya kita ingat nih. Allah yang menyempitkan rezeki dan Allah yang melapangkan. Wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah itu semuanya akan kembali. Bisa saja ketika kita lapang-lapang rezeki kita, tapi kita ndak mau. Sesudah itu disempitkan oleh Allah. Kalau rasaki nan ka lapang tu, Pak, bak kecek urang awak di Minang, batino pitih tu tibo dinyo. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Artinya, kalau rasaki nan ka amuah. Ketika rezeki kita seperti itu, sebenarnya sebahagian harus untuk jalan Allah. Sia nan labiah dulu, Pak Ustaz? Famili kito nan dakek jo awak, nan kurangnyo dari awak. Allah mengatakan begitu dalam Quran, ada orang ini kepada orang lain dia pemurah, tapi ka anak istri pencikik. Ya kan? Jangan seperti itu. Allah menyuruh begini, "Wa ati dzal qurba haqqahu." Bayarkan dulu hak orang yang dekat denganmu. Baru setelah itu kepada yang lain. Ya kan? Ha, jan pancikik ka istri jo anak, ka suami jo anak.